Tere! Minu nimi on Pärtel-Peeter Pere ja mina olen Tallinna rattalinnapea. Saates Aitäh, et sõidad rattaga räägime, mis tehakse Euroopa ja Põhjamaade linnades selleks, et inimesed saaksid ohutult iga päev rattaga sõita, miks Tallinnas rattaga sõita ei saa ning mida me saaksime teha, et Tallinn oleks ohutum linn kõigile. Tänases osas räägime, millist majanduslikku kasu toob rattaliiklus ettevõtlusele ning mida me saaksime teha, et äridel oleks rohkem kliente ning et tänavad oleksid elavamad. Mida rohkem on inimesi tänavatel, seda rohkem on seal elu. Ja seda elu me saame mõõta inimeste arvuga, kui palju kohapeal viibitakse ning kui palju tarbitakse. Mida rohkem on inimesi, seda kõrgem on äride käive, seda rohkem tahavad inimesed sinna tulla, teised ettevõtted tahavad seal uksi avada, sinna tahetakse tulla tööle, tulla niisama uudistama. Inimesi saab rohkem, kui ligipääsetavus on hea. Kopenhaageni kesklinnas asuv peatänav Strøget suleti autoliiklusele juba 1962. aastal. Kõlasid protestid nagu meie ei ole siin Itaalia ja kardeti, et ärid lähevad uppi. Kuid kõigest aasta jooksul suurenes müük 30% ja alakäijate arv 35%. Madridi kesklinnas suleti üks suurem piirkond autodele ning aastatel 2018-19 jõulude ajal mõõdeti, et selle tulemusel kasvas äride käive 9,5%. Londoni transpordiamet arvutas 2018. aastal, et need, kes autoga ei sõida, kulutavad ärides 40% rohkem kui need, kes tulevad autoga. Helsingi kesklinnas tuleb äridesse 80% klientidest kas rattaga, jalgsi või ühistranspordiga. Kümned uuringud nii suurtest kui väikestest linnadest, nii külmas kui soojas kliimas näitavad, et mida rohkem on inimestel võimalik tulla kas jalgsi või rattaga või ühistranspordiga, mida parem ligipääsetavus, mida rohkematele inimestele, seda parem on see majanduslik kasu, see efekt. Selline vaatepilt avaneb meile näiteks Euroopa väljakutel ja tänavatel, alates Veneetsiast, Itaalia linnadega lõpetades jalakäijate tänavate ja väljakutega Põhjamaades, Londonis, Pariisis ja mujal. Just sel põhjusel muudetakse linnades üha rohkem tänavaid jalakäijate tsoonideks. Autod sõidavad väikeäridest mööda, suurel kiirusel ja erinevalt jalakäijatest, kes liiguvad aeglases tempos, ei peatu autojuhid spontaanselt äride juures kauplemiseks või siis väga vähesed saavad seda teha. Me teame ka, et autod, mis mingist piirkonnast lihtsalt läbi sõidavad, peletavad sealt inimesi ehk tarbijaid eemale, sest autod tekitavad lärmi ja on ohtlikud. Kas autoga siis poodides käia ei või? Muidugi võib. Aga kui palju jagub parkimiskohti ja tänavaruumi autode jaoks? Tallinnas on täna 450 autot 1000 elaniku kohta ning linnavalitsuse eesmärk, kui me vaatame teedeprojekte, on kasvatada seda numbrit kuni 650 autot 1000 elaniku kohta. Võrdluseks Helsingis ja Stockholmis on kummaski umbes 350 autot 1000 elaniku kohta ning see arv langeb. Meil aga soovib linnavalitsus näha rohkem autosid. Selle kõige jaoks on vaja ruumi, nii sõitmiseks kui parkimiseks. Kuhu aga jääb siis ruum inimestel ostelda, liikuda, istuda, tulla ühistranspordi pealt ja minna kontorisse, kuhu jääb ruum lastel mängida. Autode tekitatud suur liiklusmüra ja autojuhtide komme kõigest 5 minutit rattarajal või kõnniteel parkida peletab jalakäijaid ja rattaga liikujaid eemale. Nii kujunevadki ebameeldivad välja surnud tänavad, nagu näiteks Tallinnas on Pärnu maantee, Narva maantee või Liivalaia. Milles on siis heade kohtade saladus? Tänavad on tehtud inimeste vajadusi arvestavaks. On tagatud ruum nende liikumiskiirust, nende suurust ja muid vajadusi arvestavaks. Inimesed võtavad vähem ruumi kui auto. See on 21. sajandil võidukäiku tegeva inimkeskse linna loomine. Inimeste turvalisus ja nende vajadused täna ning põlvkondade pärast on kõige keskmes. Kui tänav või väljak, linnaosa, kvartal või terve linn
on disainitud selle järgi, kuidas inimesed saavad jalgsi ja rattaga turvaliselt, kiirelt ja mugavalt ligi, näeme me tänavatel rohkem inimesi ja rohkem tarbijaid. Kui Tallinnas saaks rattaga sõita, toimivast ühistranspordist rääkimata, oleks meil vabalt 10–20% vähem autosid liikluses ja seda sujuvam oleks teistel autoga liigelda. Kõigil on võimalik ja õigus autoga sõita. Kõik autod ei mahu aga ära, ei sõitma ega parkima ei Tallinnas ega mujal. Õigesti disainitud tänavatest võidavad kõik, kindlasti ka autojuhid. Mida me saaksime siis praegu juba ära teha? Tallinnas on võimalik teha rattastrateegia järgi turvalisi rattateid, mis tooks rohkem inimesi tänavatele ja tagaks parema ligipääsetavuse poodidele. Tuleks kehtestada asumites ja kesklinnas 30 kilomeetrit tunnis kiiruse piirang, ajal mil enamus autosid juba meil sõidab 15–25 kilomeetrit tunnis. Tuleb ellu viia peatänava projekt, mis on Eesti kõige läbi analüüsitum liiklusprojekt. See tooks kesklinna rohkem elu ja laseks sujuvalt ka autoliiklusel ja ühistranspordil jätkata. Ning linn peab kuulama linnaplaneerijaid, eksperte ja ka kodanike ühendusi, nagu näiteks Elav tänav. Lugege linki allpool ja minge sügisel kindlasti valima. Aitäh, et sõidad rattaga!